Seigneur mon Dieu, avant que mes yeux ne se ferment pour le repos, je viens à toi avec un cœur entièrement abandonné. Je fais taire maintenant la voix du monde et je laisse ta seule présence me parler en cette nuit. Les lumières de la maison sont éteintes, le ciel s'est assombri et le silence de la nuit repose autour de moi comme un manteau. Mais il y a un lieu en moi qui bat encore de vie et ce lieu désire te rencontrer maintenant. Merci Seigneur. Je ne peux pas prendre une respiration de plus sans d'abord te remercier pour cette journée. Peu importe comment elle s'est déroulée, s'il y a eu des rires ou des larmes, des victoires ou des chutes, elle s'est déroulée sous ton regard bienveillant. Tu m'as protégé sans que je m'en aperçoive. Tu m'as soutenu par ta grâce, même lorsque j'ai oublié de m'arrêter pour prier. Tu étais là, toujours là. Père, il y a quelque chose de si sacré dans ce moment de la nuit. C'est quand le corps se fatigue, que l'âme s'apaise et que le cœur commence à écouter avec plus d'attention. C'est comme si toute la journée se pliait devant toi et disait « Voici ce qui a été fait, Seigneur, je te le remets. » Et c'est ce que je fais maintenant. Je te remets cette journée, avec tout ce qu'elle a apporté et tout ce qu'elle a emporté, avec les gestes d'amour que j'ai donnés et ceux que je n'ai pas su offrir, avec les pas que j'ai bien dirigés et ceux qui ont vacillé. Je dépose tout cela devant toi, Seigneur, non pour le cacher, mais pour le consacrer. Ta parole dit « Mon âme, bénis l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. » Psaume 103, verset 2. Et en cette nuit, mon cœur s'incline en adoration. Comment oublier ce que tu as fait pour moi? Comment ne pas reconnaître que même au milieu de la fatigue ou de la hâte, ta main m'a guidé? Comment ne pas voir ta bonté dans les petites choses? La nourriture sur la table, le toit qui m'abrite, le corps qui a respiré, les yeux qui ont vu un autre coucher de soleil. Merci, mon Dieu, pour chaque battement de cœur, pour chaque instant où je n'ai pas été blessé, pour chaque détour invisible qui m'a protégé d'un mal dont je n'ai jamais eu connaissance. Merci pour les chemins ouverts, et même pour ceux qui sont restés fermés, car je sais que tout ce qui vient de ta main a un but. Aujourd'hui j'ai vécu, et vivre est un don. Tous n'ont pas pu parvenir jusqu'à cette nuit. Tous n'ont pas eu un jour de plus pour apprendre, grandir, aimer, tomber et recommencer. Mais moi, je l'ai eu. Et cela, en soi, est déjà une grâce infinie. Peut-être que tout ne s'est pas passé comme je l'avais prévu. Peut-être qu'il y a des choses que je n'ai pas faites, des mots que je n'ai pas dits, des regrets qui résonnent encore en moi. Mais malgré cela, Seigneur, je te rends grâce, car rien ne m'empêche de te rencontrer maintenant, tel que je suis. Il n'y a pas de masque à cette heure. Il n'y a ni succès à exhiber, ni échec à dissimuler. Il n'y a qu'un enfant fatigué qui désire se reposer dans tes bras. Et quels bras! Des bras qui soutiennent le monde et qui pourtant m'accueillent avec tendresse. Des bras qui tiennent l'univers, mais qui ne se lassent pas de me porter. Tu es le Dieu éternel, et pourtant tu t'inclines pour entendre ma voix en cette nuit. Cela me bouleverse, Seigneur. Cela me brise et me console à la fois. Alors avec tout ce que j'ai et tout ce que je suis, je m'approche de toi. Comme celui qui reconnaît que sans toi, il ne peut rien faire. Comme le pèlerin qui, à la fin du jour, trouve le repos à l'ombre d'un rocher sûr. Comme celui qui n'a plus rien à prouver, car il sait qu'il est aimé. Seigneur, je te remercie pour chaque personne qui a croisé mon chemin aujourd'hui. Pour celles qui m'ont fait sourire, pour celles qui m'ont appris quelque chose, même pour celles qui m'ont défié. Je crois qu'aucune de ces rencontres n'a été un hasard. Tout concourt, tout enseigne, tout peut être transformé par toi. Merci pour les conversations sincères, pour les regards bienveillants, pour les gestes de bonté, et même pour les douleurs qui m'ont poussé à regarder plus profondément en moi. Tu connais toutes choses. Tu sais ce que j'ai traversé aujourd'hui, ce que j'ai gardé en silence, ce qui m'a réjoui
et ce qui m'a blessé. Tu connais même ce que je n'ai pas eu le courage de nommer. Et pourtant, tu ne me rejettes pas. Bien au contraire, tu t'approches, tu m'enlaces et tu murmures que je ne suis pas seul. Tu es le Dieu qui voit. Et cela me suffit. Alors que le monde se prépare à dormir, moi, je me prépare à t'offrir cette journée comme une offrande. Elle n'a pas été parfaite, mais elle a été vraie. Elle a été vécue avec effort, avec foi, avec des essais. Et maintenant, je la dépose à tes pieds. Non pour que tu te souviennes de ce que j'ai fait, mais pour que tu continues à me façonner, même pendant mon sommeil. Mon Dieu, mon Père, mon berger, mon ami, merci pour tout, pour le visible et pour l'invisible, pour ce que j'ai compris et pour ce que je ne saisis pas encore, pour ce que j'ai reçu et pour ce que j'attends encore. Tout vient de toi, et tout, je te le rends avec reconnaissance. Comme il est écrit dans 1 Chronique 29, verset 14. Tout vient de toi, et ce que nous te donnons vient de ta main. Et c'est ce que je fais maintenant. Je te remets cette journée. Je t'offre ma gratitude, et je me repose dans ton amour. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, maintenant que cette journée a été remise entre tes mains avec gratitude, je m'autorise à m'arrêter et à regarder à l'intérieur. Avec les yeux de l'âme, sans précipitation, sans excuse, sans masque, sans défense, mais avec vérité, avec humilité, avec révérence, car je sais que ton amour est plus fort que ma faute, et que ta miséricorde me rejoint toujours avant même que ma culpabilité ne m'accuse. Mon Dieu, j'ai péché aujourd'hui, pas nécessairement par des actes que le monde jugerait scandaleux, mais j'ai péché dans les détails, dans mes pensées, dans mes omissions. J'ai péché quand je n'ai pas aimé comme tu m'aimes. J'ai péché quand mon regard a été impatient, quand ma réponse a été froide, quand j'ai fait semblant de ne pas voir la douleur de l'autre parce que moi-même j'étais blessé. Seigneur, il y a eu des moments où je me suis caché de moi-même, où je me suis distrait pour ne pas faire face à la vérité, où j'ai repoussé la prière, sachant que si je m'arrêtais, je devrais admettre ma fragilité. Et maintenant, en cette nuit, elle me rattrape. Comme un miroir limpide, ta présence me montre ce que j'ai été aujourd'hui, et aussi ce que j'aurais pu être si j'avais davantage mis ma confiance en toi. Rappelle-moi ce que dit ta parole dans Proverbes, chapitre 28, verset 13. Celui qui cache ses transgressions ne prospère pas, mais celui qui les avoue et les abandonne obtient miséricorde. Je ne veux pas cacher, Seigneur. Je veux te dire ce que tu sais déjà. Je veux nommer ce que j'ai tenté de balayer sous le tapis de l'âme. Car je sais que ce n'est que dans la confession sincère que se trouve la vraie libération. Et j'ai besoin d'être libéré de moi-même. Aujourd'hui, je me suis irrité contre quelqu'un que j'aime. Je n'ai rien dit, mais dans mon cœur, j'ai jugé. J'ai gardé le silence à l'extérieur, mais j'étais dur à l'intérieur. Et cela m'attriste, Seigneur, car l'amour ne se réjouit pas de cela, car j'ai été appelé à refléter ta grâce, et je n'ai réussi qu'à refléter mon impatience. Je me suis aussi laissé distraire au point de ne pas prier, enivré par trop d'informations, trop d'urgence, trop de bruit, trop d'opinions. Et ta voix chuchotait dans un coin, tandis que je courais. Mais vers où? Moi-même, je ne le sais plus. Pardonne-moi, Seigneur. Pardonne-moi pour tout ce que je n'ai pas fait alors que je savais ce qui était juste, pour chaque instant où j'ai été rapide à me plaindre et lent à remercier. Pour chaque pensée anxieuse qui m'a éloigné de toi, comme si je devais porter le monde tout seul, comme si tu n'étais pas suffisant. Seigneur, je me sens fatigué, pas seulement physiquement, mais au-dedans, comme quelqu'un qui a passé toute la journée à tenir bon, et qui réalise maintenant que seul toi est le véritable soutien. Sans toi, je suis comme une branche sèche qui tente de porter du fruit. Sans ta sève, sans ton esprit, j'existe, mais je ne vis pas. Rappelle-moi ce que dit Jean chapitre 15, verset 5. Sans moi, vous ne pouvez rien faire.
Je ne veux plus vivre comme si je pouvais. Je reconnais, Père, ma dépendance totale envers toi. J'ai besoin de ton pardon comme le corps a besoin d'air. J'ai besoin de ta grâce, comme la terre a besoin de pluie. J'ai besoin de ton toucher, comme le cœur a besoin d'un battement. Et en cet instant, Seigneur, je te demande, lave-moi dans ton sang. Purifie chaque zone cachée, chaque intention tordue, chaque blessure non guérie qui a influencé mes gestes aujourd'hui. Pardonne-moi d'avoir voulu contrôler ce qui t'appartient, d'avoir essayé d'être fort alors que ton invitation est à devenir faible, pour que ta force s'accomplisse en moi. Aujourd'hui, des souvenirs anciens m'ont rattrapé. Des situations que je croyais avoir dépassées sont revenues. Des personnes occupent encore une place dans mon cœur, une place qui ne devrait appartenir qu'à toi. Et cela m'a mis à nu. Cela m'a montré à quel point j'ai encore besoin d'être guéri. C'est pourquoi, Seigneur, je me rends encore une fois, comme quelqu'un qui a tout essayé et qui comprend enfin que la seule voie réelle est l'abandon. Prends mon cœur brisé et fais-en quelque chose de nouveau. Enlève le poids du repentir, non seulement par des mots, mais par une transformation réelle. Tu as dit par le psalmiste dans le psaume 51, verset 17, « Le sacrifice agréable à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. » Et me voici, Seigneur, contrit, nu devant ta lumière, sans armure, sans excuse. Je te supplie simplement, refais-moi, reconstruis-moi, restaure-moi. Peut-être que quelqu'un qui m'écoute maintenant se sent comme moi, avec un cœur serré de remords, avec le souvenir de paroles dures dites à un enfant, avec des blessures mal cicatrisées dans le mariage, avec des décisions passées qui font encore mal, même après des années. Père, touche ces zones. Visite cette chambre avec ta présence consolatrice. Souffle sur ces âmes le soulagement que seul ton pardon peut apporter. Je te le demande. Entre dans les mémoires, les gestes, les absences. Va jusqu'à l'endroit où tout a commencé à faire mal. Va dans l'enfance marquée par l'abandon. Va dans les relations où l'amour est devenu exigence. Va dans les liens familiaux où il y a silence, ressentiment et distance. Et commence une œuvre nouvelle. Restaure, Seigneur, non seulement ce qui se voit, mais surtout ce qui est caché. Dieu de miséricorde, combien de foyers sont silencieux, même avec les lumières allumées? Combien de familles dînent ensemble, mais avec des cœurs éloignés? Combien de pères ne savent plus comment parler à leurs enfants? Combien de mères pleurent en secret pour ne pas inquiéter? Seigneur, ces âmes ont aussi besoin de délivrance. Et cela commence par la confession, par l'abandon, par ton toucher. Et c'est pourquoi, en concluant cette partie de prière, je dépose aussi devant toi ma disposition à être guéri en profondeur. Je ne veux pas te chercher uniquement pour un soulagement, mais pour une transformation. Je veux être restauré de l'intérieur. Je veux voir ma maison touchée. Je veux voir mes enfants délivrés, mon esprit renouvelé, mes liens restaurés. Amen. Seigneur bien-aimé, maintenant que je me suis vidé dans le repentir et que je me suis réconcilié avec toi par une confession sincère, je m'approche à nouveau de ton cœur, non pas comme quelqu'un qui craint d'être rejeté, mais comme un enfant qui a trouvé refuge et désire reposer en sécurité. Père, je te supplie, place tes anges autour de cette maison. Couvre chaque mur de ta puissance invisible. Scelle les portes avec ta paix. Protège chaque fenêtre de tout ce qui ne vient pas de toi. Viens, Seigneur, et prends cette demeure comme la tienne. Que ta présence soit ressentie dans chaque pièce, chaque recoin, dans le silence de la nuit. Qu'aucune flèche de l'ennemi ne pénètre ici. Qu'aucune agitation n'envahisse la paix que tu déverses maintenant. Qu'aucune pensée troublante ne trouve refuge dans le cœur de ceux qui reposent sous ce toit. Visite chaque chambre, Seigneur, de la plus éclairée à la plus sombre, de la plus silencieuse à celle qui cache des sanglots étouffés. Père, la nuit peut être redoutée par beaucoup,
car c'est le moment où les pensées crient plus fort, où les fantômes du passé cherchent à revenir, où les inquiétudes du lendemain murmurent des incertitudes. Mais ton amour parfait bannit toute crainte. Première lettre de Jean chapitre 4, verset 18. Et c'est sur cette promesse que je me couche et que je prie. Protège ma famille, Seigneur, chaque personne qui habite avec moi, chaque nom que je porte dans mon cœur. Peu importe qu'il soit sous ce même toit ou à des kilomètres de distance, ta protection ne connaît aucune frontière géographique. Ta présence atteint là où mes bras ne peuvent aller. Alors étends tes bras, ô Dieu, et couvre chacun de ton soin divin. Protège les enfants qui dorment en silence. Protège les couples qui se couchent éloignés émotionnellement. Protège les personnes âgées qui affrontent la solitude des longues nuits. Protège ceux qui vivent seuls et craignent l'obscurité. Protège les malades qui livrent bataille dans leur corps et les fatigués qui ne savent plus comment trouver un véritable repos. Entoure cette maison de ton armée céleste. Envoie tes anges tout autour, comme tu l'as fait avec ton serviteur Élisée. Deuxième livre des Rois, chapitre 6, verset 17. Ouvre nos yeux spirituels pour que nous voyions qu'il y a plus avec nous que contre nous. Que les forces de la lumière triomphent lorsque nous t'invoquons avec foi. Que chaque oreiller devienne un autel de paix. Que chaque lit soit un lieu sacré de repos. Que le sommeil ne soit pas un fardeau, mais un don. Un repos envoyé du ciel. Seigneur, je te supplie pour une paix intérieure. Car il ne suffit pas de faire taire l'environnement extérieur si la tempête fait encore rage en nous. Alors viens apaiser les eaux de mon cœur. Dis à mon âme ce que tu as dit à la mer agitée. Silence, tais-toi. Évangile selon Marc chapitre 4 verset 39. Fais taire, Seigneur, l'anxiété qui cherche à s'élever. Fais taire les fautes du passé, les peurs de l'avenir. Fais taire la comparaison, l'exigence, l'auto-jugement. Parle-toi, Seigneur, avec cette voix douce qui pénètre l'esprit et guérit le cœur. Ta voix qui ne crie pas, mais transforme. Accorde-moi des rêves de paix, Père, des rêves qui édifient, qui guérissent, qui consolent. Préserve-moi des cauchemars, des images troublantes, des visions qui ne viennent pas de toi. Purifie mon subconscient. Fais que toute pensée soit captive et obéisse au Christ. Deuxième lettre aux Corinthiens, chapitre 10, verset 5. Et s'il y a une guerre en train d'être livrée dans l'invisible, je te supplie. Combat pour moi pendant que je dors. Que je me repose et toi tu luttes. Que je sois tranquille et toi tu me défends. Comme tu l'as fait pour Israël en ouvrant la mer, comme tu l'as fait pour Daniel dans la fosse aux lions, comme tu l'as fait pour Jésus à Gethsémani. Tu es le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Et pour ce qui est de mon cœur, Seigneur, prends-le entre tes mains, protège-le de l'amertume, du ressentiment, du doute. Pose sur lui un sceau de pureté. Apprends-lui à aimer de nouveau, à faire confiance, à espérer, à croire. Ne permets pas qu'il se ferme par peur d'être blessé, ni qu'il s'endurcisse à cause des déceptions. Seigneur, fortifie mon esprit fatigué. Combien de fois aujourd'hui ai-je voulu contrôler ce que je ne comprenais pas? Combien de fois ai-je projeté mes peurs dans l'avenir, oubliant que tu y es déjà? Tu m'as dit, par l'intermédiaire de David, « Je me couche en paix, et aussitôt je m'endors, car toi seul, Seigneur, me fais vivre en sécurité. » Psaume 4, verset 8. Et c'est sur ce verset que je m'appuie maintenant. Je me couche en paix. Non pas parce que tout est résolu, mais parce que je te fais confiance. Non pas parce qu'il n'y a pas de combat, mais parce que ton soin est plus grand que toute menace. Père, s'il y a quelqu'un dans cette maison qui a aussi besoin de paix, atteins-le maintenant. S'il y a quelqu'un qui se sent abandonné, brise ce sentiment avec ton amour. S'il y a des blessures cachées sous les oreillers, retire-les de ta main et remplace-les par un soulagement. Visite les foyers alentour, Seigneur. Visite les voisins. Visite ceux qui pleurent en secret dans cette même rue. Visite les solitaires, les oubliés, les orphelins d'affection. Répands ta paix comme une brise légère qui entre sans demander permission, mais qui laisse un parfum d'éternité. Et maintenant, Seigneur, avec les paupières qui s'alourdissent,
le cœur déjà plus léger, l'âme prête à t'écouter même dans le silence, je te demande, reste avec moi, habite cette nuit, marche dans les couloirs de la nuit profonde, assieds-toi près de mon lit, couvre-moi de ton amour, et que ma dernière pensée avant de m'endormir soit « J'appartiens à Dieu, je suis en sécurité, je suis en paix. » Seigneur, alors que la nuit s'approfondit autour de moi, quelque chose s'approfondit aussi en moi. Une voix douce et persistante m'invite à faire confiance, même lorsque les circonstances semblent dire le contraire. C'est ta voix, c'est ton esprit qui murmure à mon cœur. Fais-moi confiance, même ici, même maintenant. Même ainsi, tous les jours ne sont pas légers, Seigneur. Et aujourd'hui, la vérité, c'est qu'il y a eu de la douleur. Pas une douleur qui crie, mais celle qui traîne, qui ronge lentement. Celle qui se cache dans le silence, dans les soupirs prolongés, dans les regards perdus que personne ne remarque. Mais toi, tu vois, tu sais, tu comprends même ce que moi je ne parviens pas à expliquer. Peut-être était-ce une mauvaise nouvelle, peut-être une réponse absente, peut-être la fatigue accumulée de tant de pas encore, peut-être la répétition des mêmes problèmes, financiers, familiaux, émotionnels, qui reviennent encore et encore, comme les vagues contre le rocher de ma foi. Mais même si j'ai pleuré aujourd'hui, même si mon cœur a tremblé à l'intérieur, je choisis de croire. Croire non parce que je vois, mais parce que je fais confiance à ton caractère, à ton amour, à ta parole qui ne revient pas sans effet. Isaïe 55, 11. Tu es un Dieu qui ne ment pas, et si tu as dit que tu es avec moi, alors même dans la douleur, je ne suis pas seul. Aide-moi, Seigneur, à me souvenir de ce qui est écrit dans Romains chapitre 8, verset 37. Dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Je ne suis pas vainqueur parce que j'ai tout vaincu, mais parce que j'ai été aimé par celui qui a vaincu pour moi. Même dans mes faiblesses, il y a une force disponible. Même dans l'incertitude, il y a une direction. Même dans le désert, il y a de la manne du ciel. Tu ne m'as jamais laissé sans soutien. Tu ne m'as jamais abandonné au milieu du passage. Père, peut-être que quelqu'un qui m'écoute maintenant traverse une saison d'obscurité. Et la nuit, tout semble encore plus lourd. Les problèmes grandissent dans la pénombre. Les doutes prennent la parole. La peur murmure d'anciennes illusions. Mais ta vérité, Seigneur, est une lampe à nos pieds. Psaume 119, 105. Elle nous guide, même lorsque le chemin est étroit, même quand nous ne savons pas où il mène. Apprends-moi à te faire confiance sans comprendre, à faire confiance comme Abraham, qui est allé sans savoir où il allait, à faire confiance comme Joseph, même en prison, à faire confiance comme David, en fuite dans le désert, à faire confiance comme Jésus, jusqu'à la croix. La foi, Seigneur, la foi pour continuer à marcher même quand les vents sont contraires, la foi pour garder un cœur pur, même quand tout autour semble corrompu, la foi pour attendre ton temps et ne pas forcer le mien, la foi pour ne pas renoncer à la promesse, même si je ne vois pas encore son accomplissement. Aide-moi à me souvenir, Père, que la vraie foi ne dépend pas de ce que je ressens, mais de ce que je choisis de croire. Elle est l'encre de l'âme, ferme et sûre. Hébreux chapitre 6, verset 19. Elle est le bouclier qui éteint les traits enflammés du doute. Elle est le bras tendu pour saisir ta main invisible. Et si la douleur était réelle aujourd'hui, que l'espérance le soit encore davantage, car elle ne déçoit pas, comme il est écrit dans Romains chapitre 5, verset 5. L'espérance ne trompe pas, parce que l'amour de Dieu est répandu dans nos cœurs par le Saint-Esprit qui nous a été donné. Alors, même si mes yeux sont fatigués, même si mes forces sont à bout, je m'endors ce soir avec une espérance vivante, celle que demain n'est pas juste un nouveau jour, mais une nouvelle chance, une nouvelle opportunité de voir ta bonté à l'œuvre. Demain, Seigneur, peut-être que les problèmes seront encore là, mais mon esprit sera renouvelé, car je sais que tu es déjà dans le futur, préparant les chemins, ouvrant les portes, façonnant dans le silence tout ce que j'ai remis entre tes mains en prière. Le soleil ne s'est pas encore levé,
mais mon cœur commence déjà à croire comme Jérémie. Voici ce que je veux repasser en mon cœur, ce qui me donnera de l'espérance. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne prennent pas fin. Elles se renouvellent chaque matin. Grande est ta fidélité. Lamentation chapitre 3, versets 21 à 23. Oui Seigneur, grande est ta fidélité, plus grande que mon inconstance, plus solide que mes peurs, plus présente que n'importe quelle ombre. Je m'attache à cette vérité, comme quelqu'un qui se cramponne au bord d'une barque en pleine tempête. Mais je sais que ton Fils apaise encore les vents, qu'il marche encore sur les eaux, qu'il entre encore dans les chambres fermées et dit « Paix à vous ». Et cette paix, Seigneur, je la reçois maintenant. Aide-moi à cesser de prédire le pire, à cesser d'imaginer des scénarios sans issue, à cesser de croire que je suis seul dans cette vallée. Car même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Tu es avec moi. Psaume 23, verset 4. Que cette foi silencieuse, cette espérance qui palpite doucement, grandisse en moi pendant mon sommeil. Qu'elle me prépare à vivre le nouveau jour avec des yeux spirituels, pour voir ta main dans les détails, ton action dans l'inattendu, ton amour dans les lieux les plus improbables. Et s'il y a des larmes au matin, qu'elles soient de gratitude. S'il y a des combats, qu'il y ait aussi une armure. S'il y a des défis, qu'il y ait aussi une direction. Je sais en qui j'ai cru, et je sais que tu es puissant pour garder mon cœur jusqu'à la fin. Deuxième épître à Timothée, chapitre 1, verset 12. C'est pourquoi, même si le figuier ne fleurit pas, même s'il n'y a pas de fruits sur la vigne, même si la situation semble sans issue, je me réjouirai quand même en l'Éternel, le Dieu de mon salut. Habacuc chapitre 3, versets 17 à 18. Seigneur, que mon dernier mot aujourd'hui soit « Je te fais confiance ». Je fais confiance à ton amour, je fais confiance à ta justice, je fais confiance à tes promesses, je fais confiance que demain sera différent, car tu seras avec moi. Et cela suffit. Seigneur, je suis arrivé jusqu'ici. J'ai parcouru le chemin de cette prière comme on marche à l'intérieur de soi. Et maintenant, à la fin de cette nuit, je sens que quelque chose en moi s'est apaisé. Le monde dehors continue dans sa hâte, ses écrans, ses bruits. Mais ici, dans ce petit hôtel dressé en silence, il n'y a qu'une chose, la gratitude. Gratitude pour ta présence, pour le simple fait que tu étais avec moi à chaque seconde de cette journée. Quand je me suis réveillé fatigué, tu étais là. Quand mes pensées se sont noyées dans les inquiétudes, ta main m'a ramené. Quand je ne savais pas quoi dire à quelqu'un qui avait besoin de réconfort, ta sagesse a murmuré à mon esprit. Et quand la nuit est tombée et que je me suis allongé, ton amour m'a enveloppé. Seigneur, aujourd'hui j'ai compris quelque chose. Je n'ai pas besoin d'une vie parfaite pour te louer. J'ai seulement besoin de reconnaître ta présence dans chaque imperfection. Ta grâce est plus grande que mes faux pas, et ton amour est plus profond que mes doutes. C'est pourquoi, avant de fermer les yeux, je te consacre cette journée, en entier, du début à la fin, des heures lumineuses aux heures sombres, des moments de clarté à ceux d'ombre. Reçois, Seigneur, les réussites que j'ai eues, qu'elles te glorifient. Reçois aussi mes erreurs, et transforme-les en leçons. Ne permets pas qu'une seule minute vécue aujourd'hui soit vaine. Fais de tout une semence de croissance, de maturité, de changement. Je te consacre aussi mes pensées, car je sais combien elles influencent mes choix. Et parfois, Seigneur, mes pensées s'égarent. Elles dérivent vers la peur, la critique, l'insécurité. Mais aujourd'hui, en te consacrant mon esprit, je te demande, renouvelle ma manière de penser. Donne-moi des pensées de paix, d'honneur, de foi, de vérité. Comme il est écrit en Philippiens chapitre 4, verset 8, tout ce qui est vrai, tout ce qui est honorable, tout ce qui est juste, tout ce qui est pur, que cela occupe vos pensées. Père, transforme-moi
pas seulement pour un jour, pas pour une saison, mais de manière continue. Que chaque matin, je sois quelqu'un de plus semblable au Christ, moins réactif, plus compatissant, moins anxieux, plus confiant, moins attaché au contrôle, plus abandonné à ta volonté. Je sais, Seigneur, que changer n'est pas facile, surtout après des décennies de répétitions, de schémas appris dans l'enfance, de blessures anciennes qui dirigent silencieusement nos comportements. Beaucoup de gens de ma génération ont grandi sans entendre un « je t'aime », sans apprendre à parler de leurs émotions, sans apprendre à demander pardon ou à exprimer leurs faiblesses. On nous a appris à être forts, mais pas à être guéris. Et c'est pourquoi je me tiens devant toi comme quelqu'un qui reconnaît. J'ai besoin d'être transformé. Pas seulement extérieurement, mais intérieurement. J'ai besoin d'apprendre à aimer sans crainte, à faire confiance sans retenue, à me laisser guérir pour pouvoir ensuite guérir les autres. Seigneur, je te consacre aussi mon histoire, chaque souvenir, chaque chapitre. Je te consacre les moments qui m'ont fait sourire et ceux qui m'ont laissé des cicatrices. Je te consacre les noms qui ont marché avec moi, ceux qui sont restés, ceux qui sont partis, ceux qui m'ont marqué. Je te consacre les paroles que j'ai entendues et qui résonnent encore, celles qui m'ont élevé et celles qui ont tenté de me briser. Tout cela fait partie de ce que je suis, et tout cela, je te l'offre, car toi seul sais racheter le passé et rendre nouveau ce qui semblait irréversible. Comme il est écrit en Ésaïe chapitre 43, versets 18 et 19, « Ne pensez plus aux événements passés, ne considérez plus ce qui est ancien. Voici, je fais une chose nouvelle. Seigneur, fais en moi cette chose nouvelle. Et tandis que je te remets le passé, je te consacre aussi demain. Je ne l'ai pas encore vu. Je ne sais pas ce qu'il me réserve. Mais je sais que tu es déjà là, et cela me suffit. Que le nouveau jour arrive avec la légèreté de celui qui repose en toi. Que je n'ai pas besoin de contrôler, de prouver, de porter, mais simplement de suivre ta voie. Comme un enfant tenu par la main de son père, sans peur, sans hâte, sans doute. Et en disant cela, Seigneur, tu connais les familles qui entendent cette prière maintenant. Les foyers fatigués, les cœurs brisés, les parents qui ne savent plus comment aider leurs enfants, les couples qui ne se regardent presque plus. Tu sais tout. Et c'est pourquoi je te loue, car même dans le silence, toi, tu agis. Tu visites les chambres, tu écoutes les soupirs, tu prends les larmes dans tes mains, et tu en fais des perles d'espérance. Tu es le Dieu qui restaure, le Dieu qui ne se lasse jamais de recommencer, le Dieu qui prend ce qui est brisé et en fait beauté. Et moi, Seigneur, je te déclare encore une fois, je t'aime. Pas pour tout ce que tu peux me donner, mais pour qui tu es. Tu es le Dieu qui me soutient quand il n'y a plus de sol, le Dieu qui me connaît et m'accueille quand même, le Dieu qui me renouvelle chaque nuit et me réveille chaque matin. Je te fais confiance et je te remets non seulement ce que j'ai vécu, mais aussi ce que je deviendrai. Que tout en moi te glorifie, que ma vie soit une réponse à la prière de quelqu'un, que mon repos soit la semence d'un nouveau temps. Au nom de Jésus, Amen. Déclaration finale de foi. Même lorsque le monde dit que c'est la fin, je choisis de croire qu'avec Dieu, ce n'est que le commencement. Dors en paix. Le ciel veille sur toi. Seigneur, maintenant que je t'ai remis ma journée, que j'ai consacré devant toi mes pensées, mes douleurs et mes joies, je ne veux pas conclure cette prière en ne regardant que moi-même. Car il y a des personnes qui peut-être ne savent même pas prier, d'autres qui savent, mais n'ont plus la force, et d'autres encore qui ont abandonné ton nom, l'espérance, la vie. Et ce soir, Seigneur, tandis que beaucoup dorment, je choisis de me lever spirituellement pour elles. Je choisis d'intercéder, car la foi n'est pas seulement faite pour être vécue, elle est faite pour être partagée.
et l'amour véritable prie pour l'autre, sans même connaître son nom, son visage, son histoire. Tout comme un jour, quelqu'un a prié pour moi, aujourd'hui je prie pour eux. Seigneur, commence par les nécessiteux, ceux qui, cette nuit, n'ont pas d'endroit où poser leur tête, qui dorment sous des ponts, sur des trottoirs froids, dans des abris sans porte, ou même dans des demeures luxueuses, mais avec une âme en ruine. Pour toi, le besoin ne se mesure pas au compte bancaire, mais à l'absence de sens, au manque de consolation, à la soif d'un amour qui ne trahit jamais. Embrasse ces vies maintenant, Seigneur. Ceux qui portent des fardeaux invisibles, le père qui fait semblant que tout va bien, la mère qui partage le pain avec des larmes cachées, le jeune qui a perdu l'envie de se battre, la vieille femme seule qui parle au mur. Tu les vois, tu les connais, tu les aimes. Je te demande, Saint-Esprit, atteins les cœurs de ceux qui ont perdu la foi, touche ceux qui se sont fermés à cause de la douleur, montre-leur que tu es encore le Dieu qui se soucie, qui entend, qui répond, qui transforme. Visite, Seigneur, les hôpitaux cette nuit, pas seulement les grands centres, mais aussi les petites infirmeries oubliées, les maisons avec des matelas de fortune, les unités de soins intensifs silencieuses où des machines soutiennent des espérances fragiles. Entre, Père, là où la médecine ne peut entrer. Va là où les examens n'expliquent rien. Atteins les syndromes sans nom. Touche les corps malades, mais surtout, touche les âmes malades. Je te prie pour les malades qui ont déjà entendu ce diagnostic qui coupe le souffle. Il n'y a plus rien à faire. Mais toi, Seigneur, tu es le Dieu des causes impossibles. Pour toi, il n'y a pas de temps perdu. Pour toi, il n'y a pas de mort avant l'heure. Si telle est ta volonté, guéris-les, relève-les, restaure organes, cellules, systèmes. Mais si c'est le temps de la moisson, reçois-les en paix, avec ta main étendue. Que nul de tes enfants ne parte sans te connaître, sans savoir qu'il était aimé, sans entendre qu'il n'était pas seul. Je te prie aussi pour ceux qui pleurent cette nuit. Le deuil prend bien des formes. Il y a ceux qui pleurent la perte d'un être cher, mais aussi ceux qui pleurent la mort d'un rêve, d'un mariage, d'une amitié, d'une version d'eux-mêmes qui n'existe plus. Seigneur, tu es le Dieu qui recueille chaque larme. Comme le dit le psaume 56, verset 8, « Tu as recueilli mes larmes dans ton outre. Aucune d'elles ne t'a échappé. Chaque larme est une prière silencieuse qui monte au ciel. Alors réponds, Seigneur. Console. Donne au cœur brisé ce qu'aucun médicament ne peut donner, ta paix. Couvre d'espérance ceux qui ont enterré quelqu'un aujourd'hui. Donne force à la mère qui garde encore les vêtements de l'enfant disparu. Console l'époux qui dort du côté vide du lit. Soutiens la grand-mère qui a perdu son petit-fils trop tôt. Relève ceux qui doivent continuer à vivre avec l'absence, mais qui doivent continuer à marcher. Et pour les égarés, Seigneur, ceux qui ne te connaissent pas encore, ceux qui croient te connaître, mais t'ont réduit à des règles et à la culpabilité. Atteins-les avec ton amour véritable. Je prie pour ceux qui se moquent de la foi, non avec mépris, mais avec compassion. Peut-être que leur dureté est le fruit d'une ancienne blessure. Peut-être ont-ils été blessés par des religieux. Peut-être n'ont-ils jamais entendu parler de toi avec douceur. Mais toi, Jésus, tu es doux et humble de cœur. Ta voix n'écrase pas, elle guérit. Alors va vers eux, dans les bars, les ruelles, les réseaux sociaux, les prisons, les rues, les scènes, les tranchées. Là où il y a un cœur qui bat, là peut naître une vie nouvelle. Là peut fleurir la rédemption. Et si c'est possible, utilise ma vie comme réponse. Fais de moi un instrument de ta grâce. Donne-moi des yeux qui voient l'autre avec miséricorde, des mains qui se tendent, des paroles qui sèment la réconciliation. Que je ne sois pas seulement celui qui prie, mais aussi celui qui agit. Je te prie aussi, Seigneur, pour les maisons autour de moi, pour les voisins que je n'ai peut-être jamais salués avec amour. Tu connais chaque foyer. Tu sais les cris étouffés, les prières silencieuses, les batailles invisibles. Alors entre, Seigneur.
Là où il y a conflit, plante la paix. Là où il y a des cris, apporte un silence réparateur. Là où il y a trahison, souffle le pardon. Là où il y a des addictions, déverse la libération. Là où il y a abandon, envoie l'accueil. Déverse ta lumière sur chaque maison de cette rue, sur chaque habitant de ce quartier, sur chaque famille de cette ville. Que ton amour se répande comme une brise nocturne, apportant au cœur fatigué le soulagement tant attendu. Et moi, Seigneur, en tant qu'intercesseur cette nuit, je me tiens à la brèche. Comme le dit Ézéchiel chapitre 22 verset 30, « Je cherchais parmi eux un homme qui se tint à la brèche devant moi. Me voici, Seigneur, non par mérite, mais par amour, par ta grâce. J'intercède pour les pasteurs découragés, pour les églises endormies, pour les responsables accablés, pour les missionnaires oubliés, pour les parents à genoux pour leurs enfants, pour les enfants égarés du chemin, pour les jeunes qui ne voient plus de sens à la vie. Que ta parole redevienne une lampe, que ton nom redevienne précieux, que tes chemins soient de nouveau recherchés. Commence, Seigneur, une vague de réveil qui naît dans le secret, dans la chambre, dans le silence, aux premières lueurs du matin, et qui transforme les foyers, les églises, les nations. Enfin, Seigneur, je te prie pour ceux qui ont écouté cette prière jusqu'au bout. Peut-être sont-ils seuls dans leur chambre. Peut-être pleurent-ils sans en connaître la raison. Peut-être prient-ils pour quelqu'un qui n'est pas encore rentré. Console-les, fortifie-les, réponds-leur. Merci, Seigneur, de m'avoir permis d'être une voix pour ceux qui ne peuvent à peine murmurer. Merci d'entendre un cri qui n'est pas seulement le mien, mais celui d'un monde entier qui a encore besoin de te connaître. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, dans le calme de cette nuit, alors que tout semble se reposer, mon cœur s'éveille pour te louer. Non comme quelqu'un qui répète des mots, mais comme une âme qui s'ouvre et laisse couler la gratitude pour chacun de tes gestes. Le ciel est étoilé dehors, et il y a quelque chose de sacré dans ce silence qui recouvre la terre. Le vent souffle doucement, les feuilles ne font aucun bruit, les branches restent immobiles comme si elles priaient elles aussi. Et moi, je m'unis maintenant à la création, Seigneur, pour déclarer « Tu es digne de louange, digne pour tes œuvres, grandes et petites. Digne pour ce que j'ai vu et ce que je n'ai pas perçu. Digne pour chaque détail caché de ta providence, pour chaque mouvement invisible de ton soin quotidien. Aujourd'hui, je me suis réveillé, et c'était déjà le premier miracle. Mes poumons se sont remplis d'air sans effort. Mes yeux ont vu la lumière du jour. Ma peau a ressenti la chaleur. Mes mains ont touché le monde. Et pourtant, combien de fois ai-je traversé tout cela sans m'en rendre compte? Mais maintenant, à cette heure sainte, quand le jour s'éteint avec tendresse, je reconnais, Seigneur, ta main était en tout. Tu as créé les cieux et la terre, et pourtant, tu habites en moi. Tu dessines les constellations, et pourtant, tu te penches pour écouter ma prière. Tu diriges les marées, et tu conduis aussi chacune de mes pensées. Il n'y a aucune grandeur comparable à la tienne. Il n'y a pas d'amour semblable au tien. Sois loué, mon Dieu, pour les nuages qui ont traversé le ciel cet après-midi, pour les teintes douces du crépuscule, pour le dernier rayon de soleil qui a effleuré la fenêtre avant de disparaître. C'était comme si le ciel lui-même disait « Il a pris soin de tout aujourd'hui, il n'a pas failli. » Je te loue, Seigneur, pour les miracles cachés dans la routine, pour le pain sur la table, pour l'appel téléphonique qui a apporté du réconfort, pour le message inattendu de quelqu'un qui a pensé à moi. Je te loue pour la force d'endurer ce que je pensais ne pas pouvoir supporter, pour la paix qui est venue quand l'anxiété frappait déjà à la porte, pour le calme arrivé sans explication, simplement parce que tu étais là. Certains diront que c'est de la chance, d'autres parleront de coïncidence. Mais moi, je sais, Seigneur, c'était ta main, c'était ta bonté. C'était ta fidélité qui m'entourait, comme toujours, même quand je ne la voyais pas. Aujourd'hui, j'ai entendu un enfant rire. J'ai vu une personne âgée marcher lentement avec dignité.
j'ai touché des choses simples et ressenti la beauté de la vie ordinaire. Ce sont aussi des miracles, Seigneur, des miracles qui ne font pas de bruit, mais qui nourrissent l'âme avec douceur. Je te loue pour les personnes que j'ai croisées aujourd'hui. Chacune d'elles, même sans le savoir, faisait partie de ton œuvre. Certaines m'ont fait sourire, d'autres m'ont enseigné dans leur silence. Il y en a eu qui m'ont irrité, mais même cela a été un miroir. J'ai vu en moi ce qui a encore besoin d'être transformé. Et je te loue aussi pour cela, car même dans l'inconfort, il y a de la grâce. Même dans la douleur, il y a une direction. Et même dans les jours qui semblent ordinaires, tu accomplis l'extraordinaire en silence. Seigneur, aujourd'hui, j'ai vu le ciel rougir, et mon cœur s'est souvenu que tu peins les fins de journée avec perfection. Tu donnes des ordres au soleil, et il obéit. Tu diriges les astres comme un chef d'orchestre devant une symphonie infinie. Et pourtant, tu te soucies de mon âme, de ma nuit, de mon oreiller. Quel est cet amour, Seigneur? Qui soutient les galaxies et m'appelle quand même enfant? Qui mesure les cieux avec la paume de sa main et connaît pourtant le nombre de mes cheveux? Ta grandeur me dépasse, mais elle me console aussi. Tu es tout ce que je ne suis pas, et pourtant, tu t'es donné pour moi. C'est pourquoi je te loue, pas seulement pour ce que tu as fait aujourd'hui, mais pour qui tu es éternellement. Le Dieu immuable, juste et miséricordieux, puissant et doux, roi et serviteur, père et ami. Seigneur, je te loue aussi pour les réponses qui ne sont pas venues. Car si elles ne sont pas venues, c'est que le temps n'était pas encore venu. Et si ce n'était pas le temps, c'est que ton horloge est plus sage que la mienne. Je te loue pour les portes qui se sont ouvertes et pour celles qui sont restées fermées. Chacune d'elles était une protection. Chacune avait un but. Et je te loue pour la création, pour cette nuit qui arrive comme un cadeau, pour le ciel qui brille de promesses étoilées, pour ce manteau sombre qui couvre la terre et qui parle de repos, de cycle, de recommencement. Je regarde la lune et je me souviens. Les cieux racontent la gloire de Dieu et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Psaume 19, 1. Oui, Seigneur, ta création te chante. Et ce soir, je me joins au cœur de la terre. Si les arbres te louent de leurs branches, je te loue de mes paroles. Si les vents dansent en ton honneur, je livre mon cœur pour qu'ils t'adorent aussi. Si les eaux reflètent ta splendeur, que mon âme reflète ta bonté. Merci, Seigneur, pour tout ce que j'ai vu et vécu aujourd'hui, mais surtout pour tout ce que j'ai ressenti, pour chaque instant où j'ai su que tu étais là, dans le doute qui a trouvé réponse, dans la larme qui a été essuyée, dans la prière née du silence. Merci pour les grands miracles, mais aussi pour ceux presque invisibles, pour ceux que personne n'a vus, mais qui ont changé quelque chose en moi. Et maintenant, Seigneur, contemplant le ciel nocturne et sentant la vie ralentir, je ne peux que répéter, tu es digne, tu es digne, tu es digne. Reçois ma louange, mon repos, mon sommeil, et prépare le nouveau jour à venir. Au nom de Jésus, Amen, Seigneur. Je suis encore ici, dans la quiétude de ta présence, les yeux fatigués, mais l'âme éveillée. Je ne me suis pas encore couché tout à fait, car mon esprit réclame encore quelque chose, de la force, du courage, de la préparation, parce que demain viendra, Seigneur, et avec lui viendront les engagements, les rencontres, les exigences, les voies extérieures et les luttes intérieures. Et je sais, comme toi aussi tu le sais, que je ne suis pas toujours prêt. Je ne me réveille pas toujours le cœur léger. Parfois, je me lève alourdi, portant des fardeaux dont j'ignore la source. Parfois, le corps se lève, mais l'âme reste couchée. Et c'est pour cela qu'aujourd'hui, avant que le nouveau jour ne se lève, je te demande, fortifie-moi. Accorde-moi, Seigneur, un esprit renouvelé, un cœur ferme, un esprit clair, une foi inébranlable. Tu es le Dieu qui compatit à notre humanité, qui connaît la poussière dont nous sommes formés, Psaume 103, verset 14, mais qui souffle sur cette poussière un souffle divin. Souffle sur moi à nouveau, Seigneur. Restaure en moi le courage que le temps a tenté d'effacer.
Rallume la flamme de l'espérance devenue fragile braise. Réveille en moi le dessein, ce sens éternel qui me rappelle: j'ai été créé par toi et pour toi. Car parfois, je me perds. Pas de toi, mais de moi-même. Je me disperse dans les routines, les exigences, les distractions. Je m'abandonne petit à petit, jusqu'à oublier que j'ai été fait pour plus que simplement survivre à la journée. Alors viens, Seigneur, et redresse mes épaules. Redresse ma colonne spirituelle. Ranime ma clarté émotionnelle. Déverse sur moi la sagesse, comme tu l'as donnée à Salomon, mais teintée de compassion et de douceur. J'ai besoin de ta force dans les lieux où l'on exige trop de moi, dans ce travail où je me sens sous pression, dans cet environnement où l'on me critique plus qu'on ne me valorise, dans les engagements qui m'épuisent avant même d'avoir commencé. Mais j'ai aussi besoin de ta force dans les lieux les plus silencieux, pour les pensées qui me sabotent, pour les souvenirs qui reviennent sans prévenir, pour les moments où je suis dur avec moi-même, pensant que j'aurais dû faire plus, être plus, ressentir moins. Seigneur, apprends-moi à commencer le nouveau jour avec douceur, et non dans la précipitation, par la prière, et non par l'anxiété, par la foi, et non par des listes interminables d'obligations. Apprends-moi à respirer en toi, à te reconnaître dans chaque tâche, à t'inviter dans chaque conversation, chaque réunion, chaque déplacement. Seigneur, je sais qu'il y aura des défis demain. Certains sont déjà planifiés, d'autres surgiront à l'improviste. Mais aucun ne viendra sans que tu ne le saches. Et si tu les as déjà vus, alors tu as aussi déjà préparé en moi ce qu'il faut pour les affronter. Donne-moi de la stabilité émotionnelle pour les jours de critiques injustes. Donne-moi la grâce de répondre avec tendresse là où la dureté semblait méritée. Donne-moi le discernement pour reconnaître les batailles qui valent la peine d'être menées et celles que je dois simplement te remettre. Fortifie-moi quand je ne suis pas compris, quand ce que j'ai fait avec amour est interprété comme de la froideur, quand mes intentions sont mises en doute, quand ma voix est ignorée. Fortifie-moi, Seigneur, pour aimer sans retour, pour semer sans voir la récolte, pour donner sans attendre les applaudissements, pour supporter les pressions sans perdre l'essentiel. Tu me connais, Père, et tu sais combien je peux muser intérieurement en essayant de maintenir ce que les autres attendent de moi. Mais aujourd'hui, je comprends. Je n'ai pas besoin de maintenir une image. J'ai seulement besoin de m'appuyer sur toi. Car comme il est écrit dans la deuxième lettre aux Corinthiens, chapitre 12, verset 9, « Ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. » Alors Seigneur, si demain je me sens faible, que cela ne me fasse pas tomber, mais me conduise directement à tes pieds. Si je trébuche, que je ne me décourage pas, mais que je me relève avec plus d'humilité. Donne-moi aussi la force pour les tâches simples, car parfois, Seigneur, ce ne sont pas les grands conflits qui nous abattent, mais les petites répétitions, la routine fatigante, les exigences qui s'accumulent, les embouteillages, l'attente, le soin de la maison, la gestion de la vie invisible que personne ne remarque. Fortifie-moi pour rester fidèle dans les petites choses, pour être gentil même quand je suis fatigué, pour être une présence même quand je suis vide, pour être à toi, même quand tout m'attire ailleurs. Seigneur, demain peut-être que je devrais dire non à certaines personnes. Aide-moi à le faire sans culpabilité, à protéger mes limites sans blesser, à préserver ce qui est sacré en moi. Et peut-être que je devrais dire oui à des choses qui m'effraient, de nouvelles responsabilités, des conflits à affronter, des conversations difficiles. Aide-moi à le faire avec courage et grâce, avec fermeté et compassion. Que ma spiritualité ne reste pas enfermée dans la chambre de prière, mais qu'elle m'accompagne dans les couloirs de la vie. Que ma foi ne soit pas un vêtement du dimanche, mais une peau vivante qui respire en toute saison. Père, revêt-moi de ton armure. Mets sur moi le casque du salut, le bouclier de la foi, l'épée de ta parole,
la ceinture de la vérité, les chaussures de la paix et la cuirasse de la justice. Pour que, lorsque je sortirai le matin, je ne sorte pas seulement avec un café dans le ventre, mais avec ton esprit dans la poitrine. Pour qu'en affrontant le monde, je sache que je ne suis pas seul. Renouvelle mes forces comme l'aigle. Ésaïe, chapitre 40, verset 31. Fais-moi courir sans me lasser. Fais-moi marcher sans faiblir. Fais-moi persévérer avec dignité. Fais-moi trouver le repos en mouvement. Que j'emporte ta présence partout où j'irai. Que ma vie parle de toi sans avoir besoin de crier. Que mon regard transmette l'amour. Que mon toucher apporte la guérison. Que ma posture inspire la foi. Que mon silence soit rempli de paix. Et lorsque le jour viendra, que je me lève non par obligation, mais par appel. Non par agenda, mais par mission. Non par réveil, mais par conviction que j'ai été créé pour vivre quelque chose de significatif. Merci Seigneur, car même avant la naissance du jour, tu as déjà préparé tout ce qu'il me faut pour le vivre. Et cela suffit pour que je m'endorme en paix. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur, je viens maintenant devant toi comme quelqu'un qui marche pieds nus sur une terre sainte. Le jour est passé, les voix se sont tues, les lumières ne me distraient plus. Et en moi, il y a un désir sincère, me reposer. Non seulement le corps, mais tout mon être. Il y a en moi une soif profonde de sérénité. Sérénité dans les émotions qui ont tant vacillé aujourd'hui. Sérénité dans les pensées qui ont couru dans tous les sens. Sérénité dans les inquiétudes que je n'ai pas su nommer. Sérénité, car le monde exige la hâte, mais l'âme réclame le silence. Seigneur, je termine ce jour avec révérence, avec un cœur plus tendre qu'au lever du jour, et avec une conscience plus vive que, peu importe mes efforts pour être fort, c'est dans ta présence que je trouve le véritable soulagement. Ta parole me dit dans le psaume 127, verset 2. C'est en vain que vous vous levez de bon matin, que vous vous couchez tard, et que vous mangez le pain de douleur. Il en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Et c'est pourquoi je suis ici, pour recevoir ce cadeau, le don du repos. Ce repos qui vient d'en haut, que l'on ne peut ni acheter, ni forcer, mais simplement accueillir. Car je sais, Seigneur, que tout sommeil n'est pas repos. Certains dorment pendant des heures, mais se réveillent encore plus fatigués. D'autres ferment les yeux, mais continuent à lutter intérieurement. D'autres encore sont couchés en ce moment, mais leur âme est en guerre. Mais moi, je ne veux pas simplement dormir. Je veux me reposer en toi. Alors je te demande, apaise mon cœur, fais taire le bruit intérieur. Fais taire les « et si », les « pourquoi », les « est-ce que ». Interromps les cycles mentaux de préoccupation. Efface les traces de pensée qui me précipitent. Et parle, Seigneur. Parle avec ta voix qui guérit, par ton toucher qui calme, par ta présence qui réordonne tout en moi. Je veux m'allonger comme quelqu'un qui fait confiance, comme un enfant qui s'endort dans les bras de son père, sans peur du lendemain, sans angoisse pour ce qui n'a pas été fait, sans reproche pour ce qui aurait dû être accompli. Juste du repos, juste un abandon. Père, tu me connais. Tu sais les nuits où le sommeil tardait à venir. Tu sais les jours où j'ai porté mes soucis jusque dans mon lit. Tu sais les nuits où j'ai pleuré en silence, le visage tourné vers le mur, en espérant que personne ne le voie, mais en souhaitant, au fond, que quelqu'un me comprenne. Et maintenant, me voici, désarmé, épuisé, mais avec un fil d'espérance, celui que tu m'enlaces même sans parole, même quand je ne fais que soupirer, même quand je te regarde intérieurement et que je laisse le silence parler pour moi. Renouvelle mes forces, Seigneur. Le corps en a besoin. Les muscles sont tendus, les yeux brûlent, les épaules sont lourdes, le cœur accablé. Mais au-delà du renouvellement physique, je te demande le renouvellement de l'âme. Celui qui guérit ce que personne ne voit, qui réorganise le chaos émotionnel,
qui réaligne les pensées et apporte la paix là où il n'y avait que du bruit. Comme le dit Ésaïe, chapitre 30, verset 15. C'est dans le calme et la confiance que sera votre force. Et c'est cela que je te demande ce soir. Du calme, de la confiance, une force restauratrice. Pas celle de l'effort, mais celle qui vient de ta présence. Celle qui nous rejoint quand nous cessons de vouloir tout contrôler. Seigneur, je sais que demain apportera de nouveaux combats, mais cette nuit m'appartient pour me reposer. Et le repos est aussi spirituel. C'est un acte de foi, un geste d'abandon. C'est le corps qui dit à l'âme, tout est sous contrôle. Dieu veille. Visite, Seigneur, chaque partie de mon être, mes os, mes organes, mon système nerveux, mes émotions cachées, mes pensées les plus secrètes. Passe ton baume à l'intérieur de moi. Nettoie ce qui s'est accumulé aujourd'hui. Emporte ce qui n'est pas utile. Laisse seulement ce qui édifie, ce qui transforme, ce qui prépare au renouveau. Seigneur, combien de fois me suis-je couché en me condamnant, me reprochant de ne pas en avoir fait assez, de ne pas avoir dit ce qu'il fallait, d'avoir perdu du temps. Mais aujourd'hui, je rejette cette culpabilité qui ne vient pas de toi. Ta voix corrige avec amour, mais ne pèse pas avec condamnation. Alors je me rends. Et je laisse ta grâce me couvrir comme une couverture chaude lors d'une nuit froide. Couvre-moi, Seigneur, pas seulement de drap, mais de ton esprit, avec la sécurité que tes yeux sont sur moi, même quand les miens se ferment, que tes anges campent autour de moi. Psaume 34, verset 7. Même lorsque l'obscurité semble menaçante, et si je rêve, que mes rêves soient chargés de ta présence, que je te voie dans des images douces, que je marche avec toi dans des lieux paisibles. Que mon âme, même endormie, reste connectée à toi. Et si je ne rêve pas, que le silence soit aussi sacré, que le vide soit rempli de ta plénitude. Seigneur, alors que beaucoup sont encore debout, productifs, scrollant des écrans, absorbant du bruit, je choisis de te choisir. Je choisis de quitter la fréquence du monde et d'entrer dans la fréquence du ciel. Je veux dormir comme celui qui a terminé sa prière, comme celui qui a tout remis, comme celui qui n'a pas besoin de veiller, car il fait confiance au gardien fidèle. Le psaume 121, verset 4 dit que « Le gardien d'Israël ne dort ni ne sommeille. Et si tu es réveillé, alors je peux dormir. » Ainsi, Seigneur, je te remets cette nuit. Je te demande la sérénité là où il y a agitation, le repos là où il y a fatigue, la paix là où il y a inquiétude. Que mon oreiller soit témoin de ton soin, que le poids de mes pensées se dissolve dans tes bras, que mon corps soit renouvelé et que mon âme se réveille demain dans la légèreté, prête à te servir, à t'aimer et à te glorifier encore une fois. Merci Seigneur pour le repos qui viendra. C'est ton cadeau pour moi et je le reçois. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur, nous sommes arrivés à la fin de cette prière. Et même si mon corps est prêt à s'abandonner au sommeil, mon cœur bat encore dans ta présence, comme s'il murmurait « Reste encore un peu avec moi. » Et je sais que tu resteras. Car tu ne t'absentes jamais, même lorsque tout semble silencieux, même lorsque mes sens ne te perçoivent pas, ta fidélité demeure. Ta présence ne dépend pas de ma perception. Elle est promesse, elle est vérité. Et c'est pour cela que je peux me reposer. Car malgré tous les défis, malgré les nouvelles difficiles, malgré les incertitudes du monde, tu restes Dieu. Et c'est là que réside mon espérance. Mon espérance ne repose pas sur une politique changeante, ni sur un monde en évolution, ni sur une économie qui se stabilise. Mon espérance est en toi, le Dieu immuable, le Père infaillible, le Seigneur qui accomplit chacune de ses paroles. Tu m'as dit, par le prophète Jérémie, que tu as pour moi des projets de paix et non de malheur, afin de me donner un avenir et une espérance. Jérémie 29, 11. Et même si je ne vois pas encore le chemin tout tracé, je fais confiance à l'architecte de ma route,
tu es fidèle. Et je peux m'endormir avec cette certitude. Seigneur, peut-être qu'en ce moment, quelqu'un qui entend cette prière traverse une vallée de deuil, de doute, de crise conjugale, d'inquiétude pour les enfants, d'épuisement émotionnel, de foi ébranlée. Peut-être a-t-il vécu cette journée sans la force de sourire. Peut-être a-t-il fait tout ce qu'il pouvait. Et pourtant, il termine avec le sentiment de ne pas avoir été à la hauteur. C'est pour cette personne, Seigneur, que je te supplie maintenant. Répands ton espérance sur cette âme. Pas une espérance illusoire, mais une espérance enracinée dans ton caractère. Une espérance qui naît même dans l'obscurité, comme des fleurs qui éclosent en hiver. Une espérance qui murmure « Demain, tout peut changer, car Dieu agit encore. » Et moi aussi, Seigneur, j'en ai besoin. J'ai besoin de me réveiller avec ce genre de foi. Une foi qui ne dépend pas de mon humeur, ni de mon énergie, ni de ma volonté, mais de la certitude que tu marches devant moi, comme tu marchais devant Israël, dans la colonne de feu la nuit et la nuée le jour. Exode 13, 21. Conduis-moi, Père, par la main. Et je t'en prie, ne la lâche pas, même quand je suis distrait, même quand mon cœur vacille, même quand je trébuche sur ma propre humanité. Guide-moi pour vivre avec intention, pour aimer sans retenue, pour pardonner plus rapidement, pour écouter davantage et juger moins, pour ralentir intérieurement, même lorsque le monde court. Je veux vivre pour ta gloire, Seigneur, pas pour la performance, pas pour l'approbation, pas pour l'accumulation, mais pour te faire connaître, dans mes gestes, dans mes paroles, dans ma manière d'accueillir ceux qui pensent autrement que moi. Je veux me réveiller demain avec les yeux ouverts sur l'essentiel, pour le sourire d'un enfant, pour le café préparé avec amour, pour le silence rempli de paix, pour la création qui murmure ta gloire, pendant que tout le monde passe sans y prêter attention. Je veux marcher la tête haute, non par orgueil, mais par conviction. Je suis enfant de Dieu, et cela suffit. Et si je dois affronter l'inattendu, rappelle-moi que rien ne surprend le ciel. Tu étais déjà là avant la mauvaise nouvelle. Tu avais déjà prévu l'issue avant la détresse. Tu avais déjà la guérison avant la douleur. Tu avais déjà la consolation avant le deuil. Tu avais déjà le miracle avant le désespoir. Oui, Seigneur, tu es le Dieu du avant, du maintenant et du plus tard. C'est pourquoi cette nuit, je réaffirme, je te fais confiance. Je te fais confiance comme quelqu'un qui a déjà vu ta main, comme quelqu'un qui se souvient d'où il a été tiré, comme quelqu'un qui n'a pas besoin de tout comprendre pour se reposer. Car ma confiance est en un Dieu qui m'a déjà délivré, qui m'a soutenu quand personne ne le savait, qui m'a guéri alors que je ne savais même pas que j'étais blessé, qui m'a reconstruit intérieurement, sans bruit, seulement par amour. Et même en vivant à une époque comme celle-ci, l'année 2025, avec sa vitesse, ses pressions, ses diagnostics nouveaux chaque jour, ses exigences de performance et d'apparence, je choisis quand même d'arrêter tout et de faire confiance. Parce que je ne veux pas simplement survivre. Je veux vivre avec but, avec direction, avec paix intérieure. Seigneur, maintenant que les mots s'achèvent, je te prie, Saint-Esprit, demeure avec moi. Prends cette chambre, prends ce corps. Prends cet esprit, scelle ce moment de prière par ta présence, et veille sur mes rêves par ta paix. Que chaque partie de mon être s'endorme, enveloppée dans la certitude que je suis aimé, gardé et conduit. Et demain, quand le soleil traversera les rideaux, quand mes yeux s'ouvriront, que la première chose que je ressente ne soit pas le poids de l'agenda, mais la légèreté de la grâce. Que je me lève avec courage, avec tendresse, avec humilité, avec foi. Et que chaque battement de mon cœur proclame en silence « Voici le jour que l'Éternel a fait, qu'il soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. » Psaume 118, 24. Bonne nuit, Seigneur. À demain, quand nous marcherons à nouveau ensemble. Au nom de Jésus, Amen.